Kenong Betawi, Harapan Muda, yang mana masih tetap eksis dipimpin langsung bersama Bang Opik GI, diwakili bersama Bang Arsal Japra, yang mana diasuh bersama Bapak Haji Catur atau Bang Haji Pitung tentunya, yang mana masih beralamat di Jalan Kemandoran. Kemandoran 1, Jakarta Selatan. Tentunya salam hormat kami haturkan buat yang punya wilayah Kemanggisan Ilir dan sekenanya. Wabil khusus Bapak RT, Bapak RW, Pak Lurah, Pak Camat yang punya wilayah Kemanggisan, tentunya salam jumpa. Semoga terhibur bersama kami dari satu rombongan Lenong Harapan Muda. Tentunya di kesempatan yang berbahagia ini masih kita senggol-senggol juga buat para pasukan batiknya, buat para pengejeknya, para pelayannya. Semoga terhibur. Yang tugas biar bertugas, yang dendang biar berdendang. Iya. Tentunya di malam hari ini Lenong Harapan Muda akan menampilkan beberapa sesi. Di sesi yang pertama kita akan suguhkan beberapa tembang-tembang tanpa syair atau irama-irama nada-nada mars. Di sesi yang kedua kita akan suguhkan dengan irama khas kaula muda, Gambang Kromong Betawi asli tempo dulu. Di susunan sesi yang ketiga, yaitu irama berdendang ria kaula muda atau dutnya dari Lenong Harapan Muda. Dan di sesi yang keempat atau sesi yang terakhir, kita akan suguhkan dengan pergelaran cerita lawak dan lagu atau perjalanan cerita Lenong semalam suntuk. Tentunya kita ucapin selamat datang, selamat bergabung kepada para tamu-tamu undangan, tamu-tamu kehormatan dari keluarga besar Bapak Haji Pitung. Dan juga kami ucapkan selamat berbahagia buat Bang Haji Pitung dan besan, dan juga buat Bang Galih beserta istrinya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warohmah, rukun rumah tangga sampai maut yang memisahkan. Dan tentunya juga apabila nanti punya keturunan, biar jadi keturunan yang soleh dan soleha. Tentunya terbinggi salam dan doa juga buat para pedagang yang punya samping kanan panggung. Semoga dagangannya laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya laris, duitnya kumpul. Cek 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 cek. Tentunya kita ucapin selamat datang buat orang tua kita yang punya kampung Pangkalan Teluk Naga, buat Bapak Mandor Boneng, Rianto Boneng, beserta Bapak Lurah Atang yang punya desa Pangkalan. Ucapin selamat datang. Dan juga buat yang punya Mustika Sinar Budaya, Sinar Mustika Budaya, iya. Yang enggak bangkrut ya, bangkrut. Orang katanya tutup. Iya, Boneng Group bangkrut. Juga buat Bang Saparudin Tompel, buat Bang Herman Gondrong, semoga terhibur di kesempatan yang berbahagia ini. Kali ini sebagai tembang pembuka di season yang kedua, terimalah persembahan dari kami satu rombongan Lenong Harapan Muda yang berkalimat Bobin, Bobin, Kon Jilok. Selamat mendengarkan. berlalu dari pendengaran kita semua. Tentunya irama-irama tembang-tembang tanpa syair atau tembang-tembang nada-nada mars kami rasa cukup sampai di sini. Beralih ke sesi yang kedua, yaitu irama-irama khas tembang gambang kromong Betawi asli tempo dulu. Cik. Terimalah irama tembang gambang kromong Betawi asli tempo dulu bersama all artis Lenong Harapan Muda yang berkalimat versi selamat datang, selamat mendengarkan. Saya Selamat datang baru saja berlalu dari pendengaran kita. Bang Dodon. Iya, Bang. Baru kita sajiin gambang klasik. Betul. Sedikit banyak warga di sini dalam arti bukannya kaget tahu. Nih Ari dari Saiful Hajat disungguhin. Nih yang namanya klasik tuh. Tapi tidak menutup kemungkinan lagu-lagu gambang modernnya ada. Tukang organ ada Bang ya? Ada gambang modern, dangdut, ada di Lenong Harapan Muda. Dangdut? Ada. Nah, kalau sedikit banyak kan nih tamu baru pada-pada datang di sini. Betul. Dia pengen kayak begini, ngadep siapa? Kalau pengen pesta gitu, pengen nanggap Lenong Harapan Muda. Betul. Bisa langsung menghubungi pimpinan kita Bang Opik GI. Bang Opik GI. Yang rumahnya di Kemandoran Pulau Indah, apa tuh ya? Ya mungkin orang di sini taunya sama abang kita Bang Haji, gimana sampai namanya? Bisa. Siapa? Bisa sama Bang Haji Catur atau Bang Haji Pitung. Betul, nggak ketinggalan juga. Betul. RT di sini, RT Iya. Kokong tuh. Betul. Oh, besannya juga. Besan. Oh. Berarti udah jadi bagian di dalam Lenong Harapan Muda. Tuh, Iya. Latin. Jadi sama-sama besan udah termasuk sebagai pembina. Betul. Betul. Bang Dodon. Iya. Kayaknya kalau kita suguhin dengan irama gambang makin asyik. Boleh. Kalau tadi berkalimat versi selamat datang, kali ini kita suguhin sama yang manis-manis. Asik. Siapa lagi kalau bukan Cente Manis, dimakan manis. Selamat mendengarkan. Neng Wulan sama Neng Uci. Muah-muah dina. Ayo kita berame-rame. Layang-layang. Itu lagu apa, Bang? Itu judulnya Centeh Manis. Ah, jadi udah lagu-lagu versi udah berapa tadi? Lagu klasik tadi baru dua. Baru dua. Ah. Masih ada dua lagi. Dua lagi. Masih ya. ada dua. Iya, siap. Iya, ntar habis itu kita beralih ke gambang modern ataupun irama tembang-tembang dangdut. Wow, berarti kalau dapat gambang kromong di sini paketannya banyak ya, Bang ya? Paketannya banyak. Tuh, cangcingnya Babe. Ya Jadi kan? kalau nanggap lenong Harapan Muda bukan cuma dapat lenongnya doang, Bang. Oh, jadi musiknya apa aja, Bang? Bisa dapat gambangnya. Iya, terus? Ada dangdutnya. Terus? Ada jalan ceritanya. Jadi beli satu dapat tiga. Tuh, enak ya? Iya. Bener, dangdutnya ada, gambang kromong modernnya ada, klasiknya ada, cerita lenongnya pun ada. Nanti juga cerita ya, jangan diambil yang jelek-jeleknya aja. Betul. Tapi saya tanya sama Abang, apa udah dapet judul? Kalau judul cerita bisik-bisik sih udah tahu. Asik. Iya, tapi yang namanya lenong itu sebuah misteri. Misteri? Jadi nanti kita kasih taunya pada saat perjalanan cerita lenong semalam suntuk. Oh, jadi supaya warga yang ada di sini penasaran. Betul. Cerita apa yang mau dibawa? Iya. Oh. Kalau udah tahu judulnya, ogah nonton, Bang. Satu begitu, kedua udah kebaca sinopsisnya. Betul. Ente pinter ya. Kalau nggak dikasih tahu kan pada datang nih ngerubung. Alhamdulillah, Iya. benar-benar. Iya. Bang, Hei. masih ada dua tembang gambang klasik. Oke, siap. Kalau tadi Centeh Manis, kali ini kita suguhkan Jali Bunga Siantan. Asalah. Iya. Tuh. Wakil. Ini hari di Harapan Muda, lagu-lagu yang biasa kaki kita denger di sini bisa didengerin. Yuk, kita panggil nenek, dedeh, Pok Nurul, kita ke YouTube, Pok Uci. Yuk, Sani pojok yuk. Boleh Anip dong. deket yuk. Eyang. Ayo Anip. Layang-layang terbang melayang. Sayang disayang, jatuh di kursi bergambar wayang. Layang-layang terbang melayang. Ya dari mana datangnya cinta sayang? Dari mana datangnya cinta? Dari lama tak turun ke hati. Ya jali-jali siantar lagunya sayang. Jali-jali siantar lagunya. Saya bernyanyi, dia kawannya. Layang-layang terbang melayang. Sayang, jatuh di kursi bergambar wayang. Layang-layang terbang melayang. Di wayang manis jatuh di kursi bergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang sayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Jali-jali ini lagunya sayang. Jali-jali ini lagunya. Matanya jeli jauh rumahnya. Suku dari Sayang sayang, roti-roti dalam ketapang. Kue bolu kue rengginang. Sayang disayang, roti-roti dalam ketampan. Sedari dulu sudah dibilang sayang. Sedari dulu sudah dibilang. Setengah hati memang si buat apa? Jali-jali siantar lagunya sayang. Jali-jali siantar lagunya. Kita bernyanyi memang semuanya. Jali-jali bunga siantan. Iya, Barusan aja bunga siantan. benar. Masih satu lagu lagi. Jali-jali. Wah, Bang Raju terima Waduh, kasih. jauh. Apa itu? Alhamdulillah. Abang kita Bang Raju, saudaranya Bang Martin. Iya, kayak kenal kita. Orang di namanya ditulis tuh, Bang Raju. Dia mau manjarin tanggal 2 kali tuh buat main di Meruya. Orang bener. Iya. Tuh. Emang acara apa? Nih, botak jangan ketawa, botak. Nggak boleh ketawa. Nggak boleh ketawa ya. Nih, Bang Raju buat tanggal 2, 9 apa 30 ini? Apa ini hari aja Bang Raju saya terima? Hah? Apa besok aja ke rumah saya? Ya, Bang. Kalau kata Bang Opik, jali-jali beras tumbukan. Terus? Yang lenong harapan cari biduannya, yang rada gemukan, yang rada doyan makan. Waduh. Dari tadi kagak gares mulu. Asik. Ah. Bang Raju, tompel mite panjer katanya. Nih, si botak minta panjer Hah? nih. Jangan diajak si botak lah, Jember. Ya Bang Baron, Iya. Masih ada penasaran masih juga nih. ada satu lagu klasik lagi. Sebelum nanti kita beralih ke irama kaula muda atau tembang dangdutnya harapan muda. Bang Dodon. Iya. Langsung kita tarik aja. Kali ini berkalimat Stambul yang berbunyi Stambul. Langkuan. Selamat Langkuan. mendengarkan. Ya. Berangkat panjang. Terbingkis buat yang punya pangkalan Teluk Naga. Buat Bapak Mandorianto Boneng. Buat yang punya panjak seni, Bang Rajul. Pimpinan panjak seni tuh. Layang, layang terbang melayang. Layang, layang terbang melayang. Jatuh di kursi. Bang Rajul. Bergambar wayang. Bang Rajul. Yang punya panjak seni. Oh, tanggal 2. Iya. Layang, layang Bang Rajul terbang melayang. Jatuh di kursi bergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam Bang Rajul. Siapa bilang Bang Raju tidak disayang? Bang Rajul. Siang malam terbayang-bayang. Makasih banyak Bang Rajul. Saya tarik memang. Ini. Nggak Ini mau ah, Sebenarnya Mak Ati bingung. nggak mau. Takutnya ini duit selempang selembar doang bayaran tanggal 2 dipotong. Ntar dulu sini. Janganlah. Sini dulu, Mengapa? sini dulu. Kagak sama biduan mah kapiran. Bentaran, Kagak balik. Kagak udah. Gua kagak nyari. Eh, Iya pulang. udah. Nggak. Iya kayak tanggal 2 ini mah. Biarin. Aduh Bang Raju mana selembar doang. Biduan ada 6. Mana? Biduan 6. Yang nyanyi satu. Yang nyanyi 1. Bodoh amat. Oh marah, ngambek dedek marah. Layang-layang terbang melayang. Aduh abang Rajul, abang Rajul. Podinda tuh, ada Podinda di samping. Merahan 3 lagi aja nggak apa-apa. Dinda, Bodoh amat. mama harus selembar doang nih. Awak gelap. Mau marah. Kalau lagi disayang-sayang. Suara dede dalam amat. Iya. Dedenya segede gini, abangnya semana. Saya bilang diambil orang. Roti-roti dalam digampar. Kue bolu, roti lah roti dalam tertampar. Sudah dibilang sedap si buat apa? Sedari dulu sudah dibilang. Bang Raju belum pulang kan? 2 lagi belum. Itu sampingnya siapa Bang, Bang Raju? Ini kalau ngasihnya cuma selembar, kalau 2 lagi nggak dikasih tanggal 2 biduan kurang 2 ini Iya. Setengah biduannya sepotong Iya. mau. Setengah hati sudah dibilang. Setengah hati si buat apa? Sepuyung menyiram kembang. buat Bang Raju yang punya depan sana ya. Mau dipikir terlalu tinggi. Biarin diterincang, siring diterincang. Si Dinda mana si Dinda? Gak ada pulang. Ah, Pulang. Dinda pulang sama siapa orang lakinya lagi? Siapa kek Lakinya biar lagi ngeleneng. suwe. Rindi Trincang. Saya bilang si Rindit, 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 Trincang. Biar sawer lagi tuh. Iya, gua mah kalau Bang Raju belum ngasih lagi kayaknya kurang abdol. Bang Raju, dua lagi nih belum. Di kalau mata saya melirik Bang Raju. Mata saya melirik Bang Raju. Lo. Gila, semangat panjang semangat. Mata saya melirik Bang Raju. Nah, maju nih. Nah. Aja begini. Ini mau kemana kesonoin? Sini dua lagi belum. Nih kasihan nih. Biarin tanggal 2 di demo dia. Ronggeng saya kasihan dua lagi. Biar dia naik. Iya naik ya. Oh mau ngasih. Mau kemana? Mata saya melirik Bang Raju. Oh. Jadi kayak di demo ini. Mun. Bang Raju. Bang Ayo. Raju. Ini kalau kagak ditarik nggak jalan ini. Kalau mata saya melirik. Dinda, gua gayet dulu ini mah nih. Mata saya melirik. Tuh. Mana orangnya? Tuh lagi mikirin. Oh mikirin mau nyawer. Mikirin pulang lewat mana. Dinda. Emang gue sisain. Jauh-jauh ya, Kamsya. Lah laku begini juga. Mata saya melirik hati terguncang. Harapan muda. Asal kapas menjadi benang. Benang ditenun menjadi kain. Buat Bapak Haji Asli. Asal kapas bang bodong menjadi benang sayang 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 adiknya. Benang ditenun ani menjadi kain. Asik, asik. Saya lepas Anip jangan dikenang. Ina, Dede belum? Asik. Ayo dong. Sini. Kalau sudah jadi orang yang lain, aneh. Se, se. Dede belum? Saya lepas memang jangan dikenang aduh sayang ampe bawah ampe bawah ampe bawah ampe bawah ampe bawah ampe bawah ampe bawah. Bisa ya, calon-calon ini. Kecil-kecil jago. Iya jago ngibing ini. Sini. Anip besok main di rumah kawin ya. Buset. Biar kena cokek. Jangan. Nggak boleh. Saya lepas, jangan dikenang aduh sayang. Bang Raju. Kalaulah jadi orang yang lain. Bang Raju. Jangan takut kuda menyeberang. Aneh, ayo, ayo. Hey. Kuda belang saya mandiin. Ya jangan takut. Goyang dong, goyang. Kuda menyeberang. Jangan takut kuda menyeberang. Kalau kuda belang saya mandiin. Janganlah takut diambil orang. Pelanlah pelan saya jadiin. Asik. Goyang atuh. Ya timbul buat di selapeti. Timbul buat di selapeti. Setambulang kuat mohon berhenti. Tentunya kami mohon maaf, beribu-ribu maaf Kenapa Bang? atas instruksi dari Bapak Tuan Rumah Pembina Lenong Harapan Muda. Siap. Katanya bisik-bisik mungkin cukup satu lagu lagi, Bang. Ya. Jadi kita nggak ada irama tembang gambang dangdut, Siap. nggak ada irama khas kaula muda, cukup satu gambang lagi. Setelah itu kita beralih ke perjalanan cerita Lenong secara langsung. Oh, tuh yang dinanti-nantikan di hari dijawab. Bener nggak? Iya, karena perjanjian pimpinan sama tuan rumah jam 9 Lenong harus udah dimulai. Mumpung masih rame. Mumpung masih rame, Iya. karena orang mari juga pengen tahu jalan cerita sepak terjangnya Harapan Muda. Muda, benar. Benar, Bang. Kali kita ini panggil. sebagai tembang terakhir Gambang Dangdut ya. Gambang Dangdut bersama hadirnya Miss Cici Ariska. Semua al. Oh, all artis dari Lenong Harapan Muda. Muda. Yuk. Iya, masih yang punya depan sana ya. Spesial buat saya Hajat. Masih yang punya pasukan batik. Spesial juga yang punya samping kanan buat Cing Abel. Spesial juga yang punya samping kiri ya buat ibu pimpinan. Buat Dinda. Buat Mama Hanif. Oh iya, sini joget. Yuk. Ya. Lagunya apa ini? Ya, berita panggilan buat Teh Selvi naik ke atas panggung. Ya, buat bunda-bundanya yang punya depan. Bunda naik ya, Bun. Besok mah kagak ada. Besok mah kita pulang ya. Dinda, jangan lupa duit di sono habisin di sini, Dinda. Sama pimpinan tuh sekalian. Pimpinan dompetnya tuh, gue begal. Neng, joget aja ya. Kalau udah gede jangan jadi cokek kayak ini ya. Joget gitu. Mama, tantenya kasih uang buat joget gitu. Ya, spesial buat pimpinan panjak seni ya. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang, tanda suka. Itu dia nona yang bersanggul dua. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut ikam berkepal dua, berseri-seri tanda suka. Hanya merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dindol, Dindol, lo katanya mau nyawet lo. Ya, spesial buat Saiful Hajat ya. Ayo joget nih. Wira, nyawer Wira. Dia tangannya gini. Nyawer. Iya. Hey, Bibir merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Tertawa pulang, sandal juga. Itu dia nona yang bersanggul dua. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut panjang berias muka, berseri-seri tanda cinta. Hanya merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Goyang, ayo goyang. Tangannya gimana? Tangannya gini dong. Hey, asik, asik. Bibir merah, bajunya merah, sepatu merah, Baik, kami rasa cukup irama-irama tembang gambar.